Sunrise. Sunrise 5 AM bo khela tongmani. Haino hai phailaijak tei se Khumulwng football ground o. Artificial mo rwjago grass. Juta rok hati phano tongmani sok tongmo bo haino hai phailaijak. Tei masa no bo kisa weight rok lose khairwani bagwi. Ani cameraman. Haino hai phai thanglai phuru bo video tang khe nai. Ang bo kaisa kaisa video rok rw nai. Abono YouTube o ang khe reels rok khai kisa kisa. Bye bye. Sal pala ha he, lopepe khe power wngmaya kho. Koflo droba. Brightness kom. Chwng sal paya swkang phaimani jora. 4:30 saka swkang, 4:12 khe okhamani. Thangbai nai phoro tini bo. Morning 5 AM bai evening o thangbai oro. O ground o. Ang khe ba morning walk khai phaimani mo chor chor khe 10 bar se gurla ang khe pa 2 kg lo kom wng thangnai. Thujak mwkhang kho, ako hai char tar khe basa sinai kho mokol tokhlai jang sinai bwla. O current bo kwrwi thumaya. Current kwrwi thwilai twi twi. Boni jersey chumui phai o ang. Ang wng je siya, omo twma rok, omo twmani bo kwpha. Ha? Omo twmani bo. Photo gol de. Je hajaknai rok, boron na musu hangke boron na, aro swngdi. Chini deso nok gana rogo omo hai playground rok tongkha chakhamo. Daily hing tongma naijar. Omo bo hachalma Khumulwngo swngkhe ba phaithoya. Bike rok bai simi si phaigani. Hai hingwi phaima hangkhe chakhamo. Daily phai sarwi hing tongphaima khamo. Oro bara tongphaikhe ang tei si weight gain wng sio hai mungsa khaijaknai kwrwi khe hai mai mui sunglangkha. Nok clean khailangkha. Hingkhe hai mai chai tonglangkha khe tong sio wngkha ba. Tei je saka hasi weight gain wngmani naibai kwtwi. Mui kwthwng se kaijak tei rubiya de tarok bo tang hi. Kwbangma hachaijak oro. Borok se phaibai ya, borok se kwrwi thwngnai rok. Miya aphuru sarwi phailima le pa borok bangmani lwngkha. Yang saka kainai gran view bahai. Satung kisa lupe pe wngma bai no kisa tungsi si wngma. Tao time bwswk wngkha naga 5:23 bai no hi. Wa bwlwng mangya. Miya rok le bangkhana. Oroni area rok aswk jaga kaham ma si ke si morning walk rok khai phini swkroi. Masa maknwi si. Khumulwngo tongnai rok hai se phai tong phai bai mala oro morning walk khai khe. Pah, mwkhang rok chak sai bai bela hop hop chwng tong sio. Je phai khe hingmani pah. Guri bai le hamo ang lwngkha khe. 12 bar le kakhana, 10 12 bar rok le tei sing khana hai khe. Je phai khe hingmani non stop. Tamo khe leng ha. 7:11 kai tong ha. Kono tei hai bokhorok rok motok bai bo hangkha. Football thwngnai rok bo thwngbai laiya kho. Ang bo borok bai baksa hai hing tong kha, je hingma sak. Field o. Borok bo thwngbai lai sana hena. Borok bo thwngbai lai ha. Oro rest nai tong. Sal bo chuk thang ha. Chumui bai khok kholo jak se aram nang tong. Lwngka tongthogo oro hai nokbar si si khe yang thung char gurigwi bolong buphang mang singkhe bahai nokbar tongthokmani pa. Fan se paya. Current kwrwi thumaliya hinwi bachai ma phaisi oro nokbar tongna bagwi se nokbar si si khe tongthok tong ha. Tongma se siliya aswk. Aswk hingmani kolo twi chop wngjak hai phano nokbar tongma bagwi tongthok tong. Sara khe se kotor oro tongkha se nokbar kwchang wngwi. Roi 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 ses. Lwngka khe nokbar phai oro masa tongo. Nai bo labar bagan twi thang no bazar o. Wari wari khe. Kosmo kosmo nugo bo. Masa khe suta don, masa khe bora don. Ta bazar thanglai tongo, watwi aboni pore labar bagan nale kwkhwrang kwkhwrang happening green. Lama. Kalai thothok bolok kho bram khe. Hello, earthquake hai sung, hai yang sa yang sa hadu roi sung, nala hai khe, hai khe. Watwi thagwi evening walk phailaimani. School digi thangnai. Bonpur bazar hathai khai thangnai. School bumung rok sai khna twika. Montfort School. Omo Montfort School ni teacher naibaidi. Mostan ma khe boni bwkhanai jamra khukjak. Tini lwngka watwi wala 2:30 ni simi wamani 5:40 thagwi. School soktwtwi. O area o hwnkhe lwngka naithok wngkha kwchwng khe. Oro bara de tong bai hostel de, bara bai hostel bai. Yang khe buini yang hai wng tong twi town rok hai khe. Naile. Girl hostel soktwtwi yang twi lai hwnkhe age tong thangmano mang mui tongmao bwkha tamo hai khe age lwngka tongthok lai oro le. Mui le lwngka thoya masa duniya ni sobse mui thoya. Hai phano life khe tongthogo dolok bai lwngka khe chwrai rok bai bo enjoyment. Lekha bo aswk doro khe pori laiyo horni 12:30 jora rok 1ta rok ebo tongthok laio. Lwngka khe chwngno hai freedom khe tongrok sister rok chwng senior class 11 phuru bo chwng senior tei khe tongnai kwrwi class 12 phuru bo chwngni hai freedom room si rojak. Chwng tongphuru lwngka ham taole bahai rok tongkha siliya. Chwng hai rok khe special room rok de rojak rojak baiya. Yang twi khe step to yang twi nana khlai bai yang twi bui borok lai mano. Chwng just mana halai teo. Bui simo girja rogo thangbai tong hwnkhe borok lai maro. Naikya botro. O nok oro hwnkhe ri lamani. Ri lamani yang side o hwnkhe oro to tonglai. Oro rok lekha rok polai chwng phataro rogo. O yang last window di khe age ang tongo. Special bed ang kotor kuk khe sister no saina gwi oro jaga tong. Buini sai pha last khe. Anya no digi si warden tongo, warden mak nai. Yang bwskang digi bo masa tongo, ungklok digi bo masa tongo warden. Kainwi nai tei ibo thangma o lama. Step kainwi tongo ta bai ni. Mo nakra bagano agi ma kiri laimani. Sikirijak phoro hin salai tangle godown rok sing pai bele oro si agriculture office rok. Bura hinba pastoral center soi skang sphirok naisal ho sing saphu. तुम साथ हो या ना हो का फर्क है। Teile rwchapdi ko rwchapma khe kaham khe ne. Kisa rok khe buini khunju phukdoro. Khunju phugwi wakhung kai tong hanai ne lai he. Kamjaya. Sijak le ani wakhung si ko te. Mala bo chwrai phuru ni jingkha ba. 2007 ni simo mala. Cross khe to last year ama bai rojakmani. Omo earring khe bo bai rojakmani. Bwswk earring thangkha ba? 3 years rok dengla. Omo earring nwng romani. 3 years rong hana omo earring. 2 years dekha ba 3 years. 3 years no wngnai. Oro khe hostel, oro hinkhe school ni gate yang teibo khulang. Principal kwtal phaimani khung rok kwrwi kha, bukcha chwng bai sio. Agini principal hinkhe khung belai kainai jani bagwi naithok tong. Tabok khe dry. Mungsa kwrwi kha. Oro tongpha si school digi rogo waisa waisa phaijak nok singmang tongjakmani. Okhni dwkha ang yang school o phaiya. Bophor phaimani advance Christmas ni decoration khaijak phuru naiphaimani se. Boni se tabok se phaijak tini se phaijak se. Tini bo start wngkha June 3 wngkha tini. June 3rd. Chwng age pori phuru hinkhe shift kainwi tongo, morning shift bai noon shift, hinkhe chwng khe noon shift kwlai. 11:30 de 11:55 o chwng box pail ha. Chini dol, chini group rok khe daily je bell tok phuru si hostel ni kokhloi khar bo lai. Je gana tongnai si late hwnmani sing ha chwng khe daily omo 11:45 de, 11:55 aphuru sokphaini chwng school o. Brara khe khalai hai phita rok ma kha, hwnkhe phita de khanai moja de sunai khe lwngkha palmai khe ma phailai. Wngkha wala hwnkhe ba twi mang. O buphang kotorma le dol dol sing se. Omo buphang toklangmani. Aroi chamanai hor. Bwswk responsible teacher naidi. Yang amo twi thangmaliya wng tongmano phuk rohoi tongo. Oro jaga thangjaknai kwrwi nai hinwi tongo ale. Bo se oro kwphwng tong hani bwlai rok bahai khe thangya wng tong. Oro hai aswk tongnai rok nukya de tang khai rok phailaio. Borok kwbangma se ho ho khe aswk tongbai oro area o. Borokni auditorium kwtal. Kotorma khe oro khe whole student chak sinai. Khunai legra ni twma rok tong. Plants ang hachukmani tong hwnkhe tlang thangnai. Omo student rok ma robaimani agini principal tongphuru. Ha yakajak top rok kwbangma magwna. Si gardening department ni omo phu head. Bo si hagas tong ro ale tab rok omo hai responsibility rok mwsa kwrwi khana hin tongma si rojaya nahi. Ang ta tini nokni kophro phro nok singmak tongma ba. Omo mwnak tong hana hin chong tei sta ri mwnwi kothokma khe chungya tei hamo bai tolani pen kothoya ma khe. Bo si nokni kophro male glang glang kho singkhe ba lasi paisio, lasi tei tei ma phaisio. Hakhe chungwi nokni kophro jang hwnkhe ba. Tamo khe bazar hati khailai sinai. Wai thakjakni nokha kosoma kho, khua kho kho. Chengkharo kamio current kwrwi wnglang. Watwi toksa hwnkhe no current kwrwi wngkha ba tini to watwi salsa suwajak ba current de phaino phainaliya. Mwnakma khe ma tonglai mwnai. O ani ungkulukni kanchwlwi kuphur simi chwng tongsio. Solar la ama tongo, baireni light, street light, bo bai kisa kha phang tong. Swi rokni samung tei kwrwi. Vacation thangjani. Bazar dugan bukcha. Bazaro swi simi sing. Swi simi sing tongsio. Watwi jora bahai mangso kisa pailai tonglaimani current kwrwi mwnak ma sima ang ba gas bar rw kisa phano pha phang tong. Mwnak. Ang mo mui suma rok khe short video upload khairo. Twi phaijalang khua, watwi rurugo thaichuk moso chalaigrano.